A fi'n i ennill. Unrhyw arall. Na fi'n i ennill. Na fi yn. Beth sy'n digwydd? Mae rhywbeth yn bod. Dy'r cyfrifiadur ddim yn gweithio. O, na, dyw hwnna ddim yn dig. Na dyw wir, ddim yn dig o gwbl. O, ni yn hanol gêm. Ydrychwch. Beth yw hwnna? Sa'n gwybod, sa'i di gweld e o'r blaen. Na fi na chwaith. Mae'n edrych fel botwm newydd. Gwasga fe. Ie, gwasga'r botwm newydd. Na dwi, sa'n gwybod beth yw pwrpas y botwm. O dir ymlaen. Gwasga fe. O, iawn te. Ar yr amod, Ie. bod 3 ohonyn ni'n gwasgu'r botwm gyda'n gilydd. Iawn. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Llongyfarchiadau i chi. Rydych wedi ennill cyfrifiadur newydd sbon. Waw, wel oedd hwnna'n rwydd. Mwyn derbyn eich cyfrifiadur newydd sbon danlli, mae angen i chi ateb cwestiwn. Iawn. Pwy oedd Hywel Dda? Pwy? Hywel Dda? O, sa'n gwybod yr ateb? Na fi na chwaith. Beth am ni ofyn i weddill y dosbarth? Syniad da! Oes unrhyw yn gwybod pwy oedd Hywel Dda? 5, 4, 3, 2, 1. O na, dyw hwn ddim yn ddig o gwbl. Beth yn y byd mawr sy'n digwydd? Mae hyn yn rhyfedd iawn. Mae'n edrych fel pe mae'r cyfrifiadur yn mynd i ffrwydro. O na! Peidiwch y bod ofyn, Dafydd y ddrai gyda fi. Beth ydych chi'n wneud yn hysgol ni? Wel, rydw i wedi dod i ddysgu ychydig o hanes Cymru i chi. Ond chi newydd o dason y cyfrifiadur. Dyma fy ngadref, felly mae gen i lwyth o wybodaeth ac yn gwybod popeth am hanes Cymru. Ydych chi'n gwybod am hanes Dewi Sant? Ydyn, Dewi Sant yw'n nawrsan ni'r Cymru. Da iawn. Beth am hanes Cantref Gwaelod? Ni gyd yn gwybod am y clychiau sy'n canu o dan y don y mae Ceredigion. Mi fi o seithiau yn y fachgen ffôl iawn. Anghofiodd seithiau yn gael llifddorau. Do wir, da iawn chi. Beth am hanes Hywel Dda felly? Pwy oedd e? Pryd oedd Hywel Dda yn byw? Oedd e berson da? Efe brenin oedd e? Wow, nawr te. Gormod o gwestiynau. Ble ddechreuwn ni? Yn y dechrau? Doniol iawn wir. Ydych chi'n barod i fynd nôl i oes Hywel Dda? Dilyn ydw i, efell Dafydd. Mae Dilwyn yn mynd i helpu i fynd â chi ar daith hanesyddol. Pwy sy'n gwybod beth sydd da fi fan hyn? Llyfr? Da iawn, mae hwn yn hen iawn, ac enw a roddir arno yw Lawysgrif. Pam ydych chi'n gwisgo manig gwyn? Mwyn bod yn ofalus iawn wrth drin a thrafod y llawysgrif, mae'n bwysig iawn. Yr un llawysgrif wedi cael ei wneud yn ffactri fawr? Naddo, mae'r llawysgrif yma fel y holl llawysgrifau yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Mae'n wedi cael ei wneud â llaw, pob darn bach. Mae hynna'n mynd i cymryd oes i wneud. Ti'n iawn. Roedd gwneud llawysgrifau yn broses hir iawn. Ac yn broses gofalus. Dyna reswm ei bod yn dal ar gael mewn cyflwr arbennig heddiw. Faint yw oed y llawysgrif? Mae hon yn dod o'r 10fed ganrif. 10fed ganrif? Wir i chi, y 10fed ganrif, sef cyfnod Hywel Dda. Mae llawysgrif yn bwysig iawn, ac yn dangos yn glir i ni ffordd o fyw yng nghyfnod Hywel Dda. Brenin oedd Hywel, ac roedd hi'n gyfnod y ddychlon adeg ei dynasiad. Beth? Doedd e ddim yn ymladd? Na, roedd Hywel yn credu yn byw bywytig a heddychlon. Roedd Hywel yn berson da a parodd ei gyfreithiau am ganrifoedd. Beth arall mae'r llawysgrif yn ei ddangos i ni? Mae'n dangos sut roedd pobl yn byw a beth oedd ei swyddi. Maent yn wahanol iawn i swyddi pobl heddiw.
Heddiw mae pob math o swyddi gwahanol a diddorol i'w cael. Mae chwaraeon yn cael ei gyfri fel swydd broffesiynol gyda chwaraewyr rygbi a phêl-droed ym mhob man, golffiwr proffesiynol a chwaraewyr tennis. Doedd dim byd tebyg i'r swyddi yma yn Oes Hywel Dda. Swyddogion oedd gan y brenin ac roedd gwaith rhan yn waith pwysig iawn. Y barnwr fyddai yn mynd â'r llawysgrif oedd yn dal y cyfreithiau o lys i lys. Yna, gwaith y disdain oedd i gadw trefn yn y llys, a byddai'r person yma fel arfer yn perthyn i'r brenin, enghraifft, yn fab neu yn nai iddo. Heddiw, rydym yn lwcus, ac yn medru mynd i'r siop trin gwallt i dorri ein gwalltiau, a gallwn fenthyg llyfr o llyfrgell o dro i dro. Rydym yn cael ei gwarchod a'n cadw'n ddiogel gan yr heddlu a'r ffrigau dan, ac mae doctoriaid, nyrsys a hefyd yr optegydd yn gofalu am ein iechyd ni bob yr un. Nôl yng nghyfnod Hywel Dda, byddai swyddogion yn gweithio'n llawn amser fel hewyr. Byddai rhain, sef yr hebogydd, y pencynnydd a'r engyll yn mynd allan i hela, yn mwyn i'r cog fedru paratoi bwyd i'r brenin. Mae rhain yn enwau anghyfarwydd iawn i ni erbyn heddiw, ond y pencynnydd fyddai'r prif heliwr yn chwythu'r corn hela a'r rhyngyll fyddai'r cario weiaffon. Yna'r cog, sef y cogydd, fyddai'n paratoi yr hyn fyddai'r swyddogion wedi ei dal. Wel, dyma un swydd sydd gennym yn gyffredin a chyfnod Hywel Dda, sef y cogydd. Ac mwyn sicrhau fod digonedd o fwyd i ni ei brynu yn ei siopiau lleol, mae'r ffarmwyr, y pobydd, y cigydd a'r pysgotwyr yn gweithio'n galed i sicrhau bod bwyd ffres a maethlon ar gael i ni. Ac yn wahanol iawn i'r 10fed ganrif, mae gennym arwerthwyr ceir, peirianwyr, trydanwyr ac adeiladwyr. Hefyd mae gennym athrawon, artistiaid, DJs, hefyd gweithwyr canolfannau cyfathrebu. Waw, mae yna lot o wahaniaeth rhwng swyddi heddiw a swyddi nôl yn y 10fed ganrif. Osgleu a gwahaniaeth fawr yn y gwisgoedd. Roedd pawb yn dangos eu coesau yn hyfnod Hywel Dda. Be ni'n mynd i wneud? Mae rhaid i chi guddio rhywle nawr. Peidiwch â phoeni, mae'n amser i ni fynd. Welwn ni chi wap. Ond beth am ein cyfrifiadau newydd sbon ni? Byddwn nôl i'ch gweld cyn bo hir gyda'ch gwobr. Barod? Barod. Popeth yn iawn? Ydy! Chi'n siŵr?